Herkese merhaba. Ben Ingro kurucusu Hasan Yürümez. Öncelikle sağlıklı ve temiz içerikli gıdaları tüm dünyayla buluşturma vizyonuyla 2016 yılında kurduğumuz Ingro, halen başta doğal ürünler, glutensiz ürünler, vegan ürünler, sağlıklı atıştırmalıklar, katkısız gıdalar olmak üzere 25 farklı ürün kategorisinde 1500 ham madde işleyerek 5000'den fazla ürün üretmekte ve ürettiğimiz bu ürünleri başta tüm Türkiye'ye olmak üzere ondan fazla ülkeye ihracatını yapmaktayız. Sizlerin de desteğiyle ve yoğun ilgisiyle giderek büyüyen ve teknolojik altyapısını geliştiren Ingro yoluna hızla devam ediyor. Kalın sağlıcakla.